Kelello Le Kutloisiso di hodisa kopano le Kutloano. Bahá'u'lláh o re ruta hore Morena Molimo o re file kelello le kutlwisiso hore ka tsona re tle re matlafatse bodumedi ba rona. Ka tsona re tla elellwa hore na re bopotsoeng, hore na tholwana ya bophelo lefatšeng ke efeng, le hore na re ya kae kamor'a lefu. Re lokela ho thuisa hodima Lentsoe la Molimo e le ho tabola masira a masawana le mafeela-felane a lefatshe lena. Ha re qoele Lentsoeng la Molimo. Keletso ya pele ya ka ho wena ke ena: rua pelo e hlwekileng, e mosa, e tjhabileng, o tle o fumane borena ba khale-khale bo kekeng ba timela, bo hlolang ka ho-sa-eeng kae. Har'a ntho tsohle e kgahlehang ka ho fetisisa mahlong a ka ke toka. Se e furalle haeba o mpatla, o e baballe ke tle ke o tshepe. Ka thuso ya yona o tla iponela ka mahlo a hao e seng ka ba bang, mme o tla tseba ka tsebo ya hao e seng ya ngwaneno. Ke radile popo ya hao mme ka o bopa ke hona. Ka baka leo o nthate ke tle ke o bitse ka lebitso, mme ke tlatse pelo ya hao moya wa bophelo. Itlhatlhobe letsatsi le letsatsi o santse o e so romellwe ho ikarabela, hoba lefu le tla o tlela le sa rerisa, mme o tla bitswa ho hlalosa diketso tsa hao. Holisa Tumelo ya ka, ke tle ke o senolele makunutu a boholo ba ka, mme ke o kgantshetse ka lesedi la bosafeleng. Mme ha o ka aparelwa ke mahlomola tseleng ya ka kapa tlontlollo ka baka la ka, o se tshwenyehe ke hona. Beha tshepo ya lona ho Modimo, mme le siye ditaba tsa lona matsohong a hae. Paradeisi ho wena ke lerato la ka, lehae la hao la lehodimo ke ho boelana le nna. Kena ka teng, se diehe. Yena eo e le morena wa lona o lakatsa pelong ya hae ho bona batho bohle ba lefatshe ba e ba jwalo ka moya o le mong le mmele o le mong. Bina ditemana tsa Modimo tseo o di amohetseng jwale ka ha di binwa ke ba atametseng ho yena, hore monate wa pina ya hao kgantshe moya wa hao, mme o hape dipelo tsa batho bohle. Pelo ya hao ke lehae la ka, e hlwekise ke tle ke theohele ho yona. Moya wa hao ke sebaka sa tshelolo ya ka, e hlwekisetse ponahatso ya ka. Nyolohela lehodimong la ka, o tle o amohele thabo ya poelano, mme o latswe veini e monate o kekeng wa lekanwa senwelong sa tlotla e kekeng ya fela. Matsatsi a o fetile a le mangata o ntse o itebaletse ke mafeela-felane le mehopolo ya masawana. O tla kgaleha ho le hokae moalong wa hao? Tsosa hlooho ya hao borokong, hoba letsatsi le se le phahame, mme mohlomong le ka o tjhabela ka lesedi la botle.
o ho batho ha eba le latola ditemana tsena ke ka bopaki bofe le dumetseng ho Modimo na? Ke diqotsulo tse tswang mengolong ya Bahá'u'lláh.